Bonjour mes chers élèves, نشوفوا دابا la page 19 اللي فيها les exercices ديال la conjugaison. نشوفوا je m'entraîne. Complète le tableau en conjuguant les verbes au présent de l'indicatif. غادي نكملوا هاد الجدول وحنا كنصرفوا فيه الافعال في لو بريزون. هنا le verbe manger je شنو غادي نديرو je mange eux. Tu marches. هنا كما كتلاحظوا معايا راه كاين واحد الغلط هنايا ماشي مونجي هنايا دايرين مونجي ولكن شوف هنا دايرين tu marches il nous vous marchez شتي دونك سي اون فوت هذا سي لو فيرب مارشي وهنا غنديرو je marche tu marches وغنصرفو عاوتاني هنا obéir j'obéis tu obéis nous il obéit وانت غادي شتي هنا لو فيرب marcher. داكوغ انا صلحتها لكم هنايا درت هنا مارشي ماشي مونجي و جو مارش سي اش او جو مارش tu marches es il marche eux nous ne marchons يعني كنتمشاو ne marchons ons vous marchez il ولا elle marche. les terminaisons ديال premier groupe المجموعة الأولى ENT. نشوفوا هنايا لو دوزيام فيرب عندنا obéir هو يطيع j'obéis tu obéis هذا سي ان فيرب دو دوزيام جروب ديال المجموعة الثانية صافي tu obéis il obéit. les terminaisons ديال المجموعة الثانية دوزيام جروب IT nous obéissons vous obéissez EZ il ولا elle obéissent ENT. D'accord, هنا réunir aussi c'est un verbe du deuxième groupe. Je réunis هي أجمع je réunis tu réunis il réunit IT nous réunissons vous réunissez ils réunissent. هنا le verbe soigner هي كنقولوا le médecin soigne le malade يعني يفحصه je soigne هذا ER c'est un verbe du premier groupe je soigne tu soignes ES il soigne eux nous soignons ONS vous soignez EZ il soigne ENT. Entoure les verbes du premier groupe. غادي ندورو على الافعال ديال المجموعه الاولى vous avancez هذا فعل ديال المجموعه الاولى لو فيرب avancer عرفناه انطلاقا تام لي تيرمينيزون vous avancez EZ داكوغ غادي ندورو على vous avancez tu peux هذا سي لو فيرب pouvoir كنشوفو هنا عنده x دونك هذا ماشي فعل ديال المجموعه الاولى ما عندوش لي تيرمينيزون المجموعه الاولى وما عندوش لي تيرمينيزون ديال المجموعه الثانيه دونك هذا سي ان فيرب دو troisième groupe j'appelle eux ها لي تيرمينيزون بعدا هما الاولين وهذا لو فيرب appeler داكوغ j'appelle هذا غادي ندورو عليه سي ان فيرب دو premier groupe il célèbre هيا il avec s عندها لي terminaisons ENT donc c'est un verbe du premier groupe c'est un verbe du c'est le verbe célébrer elle essuie عندنا e بعدا ديال troisième personne elle essuie e le verbe essuyer c'est un verbe du premier groupe tu prends
هذا c'est le verbe prendre. C'est un verbe du troisième groupe. Complète avec la terminaison du présent qui convient. دابا حنا غادي نكملو بلي terminaisons المناسبة. Des scientifiques marocains travaillent dans des laboratoires du monde entier. يعني واحد العلماء ولا واحد يعني الباحثين في لا سيونس مغاربة كيشتغلوا في مختبرات ديال العالم يعني بأسره. هنا لو سوجي كيفاش عندنا داير دي سيانتيفيك ماروكان سي ان سوجي بلوريال ياك هذا نقدروا نعوضوها ب il avec s troisième personne ديال بلوريال بحال قلتي il travaille دونك هنا غنديروا لي تيرمينيزون ent. البشير بن محمد accomplit un travail remarquable dans la recherche du vaccin. يعني هذا البشير بن محمد يعني انجز دار واحد الانجاز انجز واحد العمل يعني ملحوظ في البحث ديال هذا لو فاكسان ديال اللقاح. هنا لو فيرب accomplir c'est un verbe du deuxième groupe. البشير بن محمد هو il ديال singulier il accomplit شنو غنديرو it. Nous célébrons les personnalités marocaines qui rentrent chaque année au Maroc. Nous célébrons يعني كنحتفلوا بالشخصيات المغربية اللي كيدخلوا المغرب كل صيف. Nous هذا le verbe célébrer c'est un verbe du premier groupe غنديرو ons. Nous célébrons les personnalités marocaines qui rentrent. دابا هاد rentre فين هو لو سوجي ديالها؟ هنايا غادي تدوخو هنا تقدروا تدوخوا وديروا واحد الخلط تقولوا هنايا نو سيليبرون او ان اس وتمشيو مع نو ديروا او ان اس نو هاد لو فيرب رونتري شكون هو لو سوجي ديالو شكون اللي كيقوم بالفعل ديال الدخول هما لي بيرسوناليتي ماروكان دونك لو سوجي ديال هاد لو فيرب رونتري هما هادو هما اللي قاموا بالفعل دونك هذا هو لو سوجي ديال رونتر لي بيرسوناليتي ماروكان كي رونتر دونك لي بيرسوناليتي هي لا troisième personne ديال pluriel الشخصيات المغربيه كي رونتر دونك لي تيرمينيزون غادي يكونوا ديال لا troisième personne ديال pluriel ماشي ديال نو كي رونتر شنو غنديرو ان تي تري بيان بحال هكا بقاو تردوا البال فين هو لو سوجي مع لو فيرب ديالو vous le verbe applaudir chaleureusement vos sportifs كتصفقوا بحراره على الرياضيين ديالكم مفضلين شنو vous applaudissez لأنه c'est un verbe du deuxième groupe كتسمع داك إيسي إيسان صافي vous applaudissez شوفوا هنايا la question suivante complète avec E ou T هنا دابا انت خصك باش تميز ما بين الافعال المجموعه الاولى والمجموعه الثانيه كان المجموعه الاولى غدير له او كان المجموعه الثانيه غدير له تي بحال هنا finir c'est un verbe du deuxième groupe d'accord فعل ديال المجموعه الثانيه شنو غنديروا له il finit t صافي il finit t هذا le verbe remercier c'est un verbe du premier groupe شنو غنديروا له e il remercie يشكر elle accomplit le verbe ها حنا عاد شفنا هنايا شتي t verbe du deuxième groupe il recopie le verbe recopier ينقل il recopie e il atterrit le verbe atterrir شنو غنديرو T c'est un verbe de deuxième groupe atterrir هي يعني بحال لافيون ملي كتكون طايره وكتبغي توصل لايروبور وكتهبط atterrir يعني توشي لا تير جايه مشتقه من لا تير atterrir يعني تحط il nourrit le verbe nourrir c'est un verbe du deuxième groupe T elle rougit elle rougit هي يعني كتحمار le verbe rougir شنو غادي نديرو لها T il crie le verbe crier c'est un verbe de premier groupe غنديرو لها e
ندوزو دابا je m'évalue. entoure les verbes de deuxième groupe. غادي ندورو على الافعال ديال المجموعه الثانيه. je bondis is هذا le verbe bondir غادي ندورو عليه c'est un verbe de deuxième groupe. لحقاش كنقولوا nous bondissons vous bondissez يعني كنقزو. nous applaudissons ها هي هادي deuxième groupe. il lance premier groupe le verbe lancer. tu finis le verbe finir deuxième groupe. vous nagez le verbe nager premier groupe. et il saisit le verbe saisir deuxième groupe. mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. دابا غنبداو نصرفوا الافعال ديالنا. vous le verbe finir. vous finissez votre travail dans le temps يعني ساليتوا العمل ديالكم في الوقت. les scientifiques garantie كيضمنوا يعني هاد العلماء كيضمنوا la réussite du traitement يعني النجاح ديال العلاج. les scientifiques هذا c'est un sujet pluriel هو il avec s. il شنو غادي نديرو garantissent. ils garantissent ENT. tu le verbe améliorer tes résultats avec un travail régulier يعني تقدر تحسن من النتائج ديالك بواحد العمل اللي كيكون يعني منظم ومنتظم. tu améliores. tu هذا الفعل ديال المجموعة الأولى. tu améliores es. je parle je parle au nom de tous mes camarades كنتكلم بالاسم ديال جميع الأصدقاء ديالي. nous le verbe trouver le spectacle passionnant يعني لقينا يعني وجدنا بأن le spectacle يعني العرض passionnant يعني مشوق. d'accord passionnant. nous trouvons وجدنا العرض مشوقا. nous trouvons le spectacle passionnant. complète la phrase les phrases en conjuguant les verbes au présent de l'indicatif. ديما في اطار ديال تصريف الافعال باش كنزيدو نثبتو يعني المكتسبات ديالنا اللي تعلمنا. tous les ans يعني كل سنه. notre club يعني يعني النادي ديالنا يعني كل عام جميع الاعوام tous les ans. notre club organise هذا c'est un verbe de premier groupe. organise le championnat de football des mini يعني ديال الصغار يعني كتنظم البطولة كرة القدم للصغار. des personnalités marocaines يعني بعض الشخصيات المغربية. باغني هي ترعى وتشجع يعني بعض الشخصيات المغربية كتشجع نوتر ايفينمون كتشجع الحدث ديالنا. داكوغ شنو غادي نديرو هذا troisième personne pluriel. parraine ENT parraine notre événement. nous apprécions يعني كنقدروا leur collaboration نقدروا تعاونهم. nous apprécions nous apprécions leur collaboration. toutes ces célébrités يعني هاد المشاهير كاملين applaudir nos petits exploits كيصفقوا على الانجازات يعني الصغيره ديالنا. les célébrités applaudissent ENT troisième personne ديال البلوريال بحال كنقولوا elles applaudissent nos petits exploits. et le verbe féliciter كيشجعوا المشاركين les participants. et félicite ديما هادو هما اللي هادو شكون اللي كيهنئوا هادو لي سيليبريتي هما كي فيليسيت دونك حتى هما غنصرفوهم
في la troisième personne ديال pluriel et félicite ENT. D'accord, ça fait هكا نكونوا سالينا mes chers élèves la page ديالنا 19 ديال les exercices ديال conjugaison. À la prochaine séance, Inch'Allah.